Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 19 Novanm. Nou konmans avek bann gran tit. Sesel pe komemor 30 an depi ki in ratifye Konvansyon lo Drwa Zanfan e progre ki in fer konsernan sa drwa. Minis pour Zafer Lafanmir in dir fodre konnen kote Sesel in arive e deside kwa ki reste pour fer pour ranforsi drwa bann zanfan. Ombudsman li demande ki nou renouvle langazman pour asire ki tou zanfan i grandi dan en lanvironnman lanmour. Konsey Zeneral Lazenes avek Departman Gouvernman Lokal i organiz sesyon spesyal pour promouvwar valer bann zonm alokazion Lazournen bann Zonm. Lasanble Nasyonal in aprouv en bidze en pe plis ki 261 milyon roupi pour SBC. E Lanmerik in dir ki koloni Zwif Lasizordani i nepli kont lalwa enternasyonal e desizyon ki Izrael in byen akeyir. Nou al lo bann detay aprezan. Sa lannen in fer 30 an depi ki Sesel in ratifye Konvansyon Drwa Zanfan. Pour selebre sa lakonplisman, Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, ansanm avek son bann partner, in organiz en legzibisyon pour montre bann progre ki zot in fer an sa ki konsern proteksyon drwa zanfan pandan sa 30 an. Sesel ti parmi bann premye pei pour ratifye Konvansyon lo Drwa Zanfan an 1989. Pandan sa 30 an, bokou in ganny fer an term drwa zanfan isi Sesel. Chairman Board NCC, ki osi Chairman Komisyon pour Proteksyon Zanfan, Dokter Erna Taniches, i dir ki malgre ki Sesel in kapab preske fini enplimant tou bann lartik dan sa konvansyon, i annan en pti bout ki zot pa ankor kapab enplimante 100%. I dir sa i akoz latitid e tradisyon Seselwa. Sa i konsern lartik 19 ki dir ki tou zanfan i annan drwa pour zot pa sibir pinisyon korporel ki enkli vyolans e labi fizik. Dokter Taniches i dir ki dan demars pour kapab enplimant lartik 19 sa konvansyon, NCC pe fer bann rankont konsiltatif pour edik dimoun lo la e enform zot ki annan lezot fason pour koriz zanfan olye ki bat zot. I annan dimoun Sesel ki'n dir letan zot in grandi, zot in ganny bate e zot in ganny byen bate, me zot in grandi konman bann fanm ek zonm egzanpler. Me letan mon ekout sa bann kalite komanter, i fer mwan tris akoz pour dir ou oke ek sa e ou pou kontinyen bat ou zanfan akoz ou'n ganny bate, akoz dapre ou, ou oke. I vedir ki ou pa toutafe oke, akoz en zanfan, parey mon'n dir dan mon speech, i pa en propriyete bann paran. I en et imen ki ne inosan. Dokter Taniches i dir ki konman en dokter, in vwar bokou sitiasyon Sesel kot bann zanfan in ganny bate ki'n raport lopital. E gard i anmenn zot dan en bomaten ek bann mark sang partou lo zot, zis akoz zot in bliye met pwason dan dip, par egzanp. Sa mon pa pou zanmen bliye. E mon pans pa ki nou, si ou fer mwan en ditor, mon pou kapab bat ou akoz i kont lalwa. So, egzakteman parey mon ti dir ki zanfan i annan tou drwa imen, parey nou adilt. Alor, akoz mon pa kapab bat ou si ou fer mwan ditor, oubyen si ou fer keksoz ki dapre mwan i mal, e ou kapab bat en zanfan akoz dapre ou sa ki'n fer i mal. Dokter Taniches i fer resorti ki pa vre ki Konvansyon Drwa Zanfan in tir tou drwa avek paran. I dir ki paran i annan tou responsabilite pour enplimant tou sa 43 lartik ki annan dan sa konvansyon e non pa zis koz lo lartik 19 ki annan pour fer avek pinisyon korporel. Pour komemor Lazournen Iniversel bann Zanfan ki tonm demen, le 20 Novanm, NCC, an kolaborasyon avek son bann partner, in organiz en legzibisyon pour selebre progre ki Sesel in fer pandan sa dernyen 30 an depi ki in ratifye Konvansyon lo Drwa Zanfan an 1989. Son louvertir ti asiste par Prezidan Larepiblik Danny Faure, Minis Zafer Lafanmir Mitcy Larue e Minis Ledikasyon e Devlopman Resours Imen Jeanne Simeon, parmi lezot envite distenge, osi byen ki bann zanfan. Se Dokter Athanasius ki ti ofisyelman ouver sa legzibisyon. When the Convention of the Rights of the Child was adopted in 1989, the world made a promise to its children that we would do everything in our power to protect and promote their rights. Their rights to non-discrimination, rights to survive and thrive, the right to learn and grow, to make their voices heard, and to reach their full potential. Since then, the convention has inspired changes in all corners of the world and enjoyed a significant role, including here in the Seychelles. Millions of children's lives have improved through the progressive realization of their rights, whilst governments fulfilled obligations enshrined within the convention and its optional protocols. Some even say it has become the gold standard for the supervision, education and raising of children everywhere. Pandan sa seremoni pour louvertir sa legzibisyon, Minis Zafer Lafanmir, Mitcy Larue, Chairman Board NCC e Komisyon pour Proteksyon Zanfan, Dokter Erna Athanasius, e Chairman Konsey bann dimoun avek dezabilite, Marie-Céline Fanchette, ti sinyen dokiman ki montre zot langazman e langazman gouvernman anver bann zanfan Sesel. Apre sa, Minis pour Zafer Lafanmir, Mitcy Larue, ti koup riban e bann ki ti la ti kapab rantre pour vwar sa legzibisyon. E Sesel pe evalye sitiasyon drwa zanfan e pran mezir pour ki sosyete i konpran sitiasyon avek bi ranforsi konesans e realiz sa drwa. Sa evalyasyon i koensid avek 30yenm laniverser Konvansyon Drwa Zanfan. Dan en mesaz, Minis pour Zafer Lafanmir, Mitcy Larue, in dir fodre konnen kote Sesel in arive e deside kwa ki reste pour fer pour ranforsi drwa zanfan e montre zot ki mannyer pour vin responsab depi ki zot ankor zenn. Apard Minis responsab pour lafanmir, Konsey Nasyonal pour Zanfan i dir ki zot pe kontinyen zwe zot rol pour fer annan plis konesans konsernan drwa zanfan e osi ofer lezot servis sikolozik. Ombudsman Nicole Tirant-Gerardi i demande ki nou renouvle nou langazman pour asire ki tou zanfan i grandi dan en lanvironnman lafanmir, dan lanmour e konprenezon. I dir sa i a prepar zot pour zot rol a lavenir konman adilt responsab. Dan kad Lazournen Enternasyonal bann Zonm ozordi, le 19 Novanm, de lorganizasyon in organiz sesyon spesyal pour promouvwar valer ki bann zonm i annan. Sa de lorganizasyon i Konsey Nasyonal Lazenes ek Departman Gouvernman Lokal. Toulede sesyon ti byen anime. Tou dimoun ansanm avek mwan. Bondye fer mwan en zonm, mon fyer. Bondye fer mwan en zonm, mon zwaye. Bondye fer mwan en zonm, mon fyer. Bondye fer mwan en zonm, mon fyer. Mon deside pour zwe mon rol dan sosyete. Animasyon pa ti manke dan senpozyonm ki Departman Gouvernman Lokal, an kolaborasyon avek Lasosyasyon Konsey Lafanmir, ti'n organize pour bann zonm, sa ti kot ICCS. En bon nonm zonm sorti dan diferan groupman o nivo distrik ti prezan pour sa aktivite ki ti fer anba tenm Men Leading by Example. Dan sa ka, legzanp ti lasante bann zonm, parmi lezot size, e se bann zonm ki annan en bon bagaz dan domenn lasante ki ti fer bann prezantasyon. Zonm i ekspoz plis. Nou remarke, par egzanp, i annan plis zonm ki noye. Bann keksoz eksternal. I annan plis zonm ki involve dan aksidan. I annan plis zonm ki bwar. OK, kanmenm nou war konmela bann madanm osi, zot pe konmans monte lo lakantite bwar ki zot bwar. Sa senpozyonm ti ale pour en zournen kot bann partisipan ti ganny plis konesans lo fason pour vin en legzanp pour ankouraz lezot zonm e zenn garson pour pran swen avek zot lasante. Sesyon ki Konsey Nasyonal Lazenes ti'n organize kot son biro SACOS Tower ti anmenn ansanm bann zonm sorti dan Lafors Defans ek Lapolis, Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz e osi travayer zonm sa konsey. Tenm pour sa enn sesyon ki ti ale ziska midi ti fer en diferans dan lavi bann zonm ek zenn garson. Apard defini bann kalite ki zot ti annan, bann zonm ti osi swiv prezantasyon lo zot kalite lo pwennvi sosyal e spirityel. We need to start from the beginning to define what is men, to define what we have, to define who are we. Then we can know what to do. Trwa partisipan ti apre donn zot reaksyon lo sa ki zot ti'n aprann e mesaz pour lezot koleg zonm. Mwan, mon'n aprann en pe keksoz lo kote lafanmir tou. Parey mon napa zanfan, selman si ou ti annan zanfan, ou bezwen annan letan ek li tou, pour ou kapab aprann li keksoz ki sipoze ganny aprann, pour ou kapab moul li dan sa lavi li menm menm, pour li kapab konnen pour dir, be sa i byen, sa i mal. Ki nou valer, ki nou rol nou zonm dan lasosyete. Pa aktyelman konman en zofisye lapolis, me an zeneralman nou bann zonm, ki nou valer, ki nou rol. Kominikasyon sorti kot lakour, an zeneralman osi dan landrwa travay, lorganizasyon. E profite pour nou kapab revwar ki nou rol konman bann zonm ki pilye lasosyete e ki kontribisyon ki nou bann zonm nou kapab anmennen pour devlopman nou pei e lemonn an zeneral. Tou ti fini avek en sanson lankourazman pour bann zonm. To lean on. I just might have a problem that you'll understand. We all need somebody to lean on, lean on me. Lasanble Nasyonal in bomaten aprouv en bidze plis ki 261 milyon roupi pour SBC. Lasanble ti konmans egzamin sa bidze depi yer lo tar e fini li ozordi bomaten. Parmi bokou size ki ti leve bomaten, ti annan ki ti konsern nouvo headquarters SBC, SBC House, ki pe konstri Union Ville, lavenir stasyon Radio Sesel, formasyon pour staff, allowance, lofis SBC lo Praslin, e osi byen enportan sa sistenm transmisyon nimerik oubyen DTT ki ti lanse lannen pase. In annan bokou difikilte lo kalite resepsyon televizyon swivan lansman sa sistenm, e se lo sa size an partikilye ki MNA Port Glaud Egbert Aglae ti kestyonn Sef Egzekitif SBC, Bérard Dupre. Msye Dupre ti admet ki wi, in annan serten keksoz ki pa'n mars byen lo konmansman e petet ki sa sistenm i pa ankor toutafe alaoter ki SBC li menm e piblik an zeneral ti a swete. Parey mon'n dir depi lannen pase, in ganny badly planned, badly implemented. Me sa ki bon, e sa ki ankourazan, e lenerzi ki nou mete, se ki relasyon avek sa kontrakter i fran e ouver, e en relasyon ki senser, pour zot rektifye sa problenm. Pour transmitter, transmisyon, wi, i annan en lot study ki pe fer, e zot in pey sa study pour fer pour nou rearanz sa, pour optimize DTT. I pa pa bon ditou, me i pa optimal. Nou bezwen fer bann power desann serten landrwa ki pa pe kouver petet partou. Pour nou play out system, wi, avek en bon pe latet fermal ki'n distract nou from lezot endeavour, nou'n about war en bon pe problenm ki'n rektifye, en gran lalis, en rapor ki'n dir la tou keksoz ki nou'n fer. So, sa in met nou en pe retar. Lo kote sa issue of portre, mon DTT i donn ou sa kalite ki neseser. Mon pa konnen si sa zimaz ti vye, ti dan SD, i pou donn nou SD. Si i annan ki kler ki HD, i pou donn nou HD. E parey ou pou vwar, si ti annan ki remarke, bann lekipman Jeux des Îles pour Jeux des Îles ki nou'n aste, nou bann premye, parey bann match volleyball, ti an HD. Akoz nou'n envestir ladan. Sa ki sorti la dan Lasanble Nasyonal, pa neseserman HD, i SD, so i pa parey. So i annan diferans, e ofiramezir ki nou kapab, nou ava upgrade nou bann sistenm. En lot size byen enportan, se lavenir Radio Sesel. Sa, bokou dimoun i dir son sinyal pe pli ale deteryore. I annan leksplikasyon teknik pour sa, byensir, me an gro, se sa konblaz ki'n fer la, devan li, i anpes transmeter donn sa sinyal konvenab. I annan landrwa, dimoun preski pa tann Radio Sesel ditou. Msye Dupre in dir Lasanble ki i annan en letid ki pe al fer La Gogue, kot, an prensip, i annan koze pour met sa transmeter Radio Sesel laba. Me si i en bon landrwa pour bouz sa transmeter laba, i pou kout apepre en dizenn milyon roupi, aprezan si napa lenterferans. I annan en lot solisyon ki a kout omwen 3 milyon roupi. Mon a vin lo enn sa teknolozi ki mon krwar i pou adres 90% bann oditer Radio Sesel. Pour bouz frekans Radio Sesel lo FM. Lannen pase, nou mete sa lannen, Onorab, napa funding pour li. E mwan mon war i esansyel. Akoz si study e lezot kou i dir ou pa bouze, ou pa al La Gogue, kot nou pou bouz li? So la nou dan en limbo. I pa vo lapenn pour spend larzan la pour sey rektifye sa problenm e met larzan kot i ete la pour fer ki nou propagasyon i amelyore. In fact, ler nou ti pe koz lo sa size dan Development Committee, CRDC ti dir tanzantan lo Zile Noyer laba, kot zot ete, zot bezwen tanzantan lev lema pli o pour ganny SBC AM. Akoz i kontinyen deteryore, e i pou kontinyen deteryore. Mon met sa la pour tou dimoun konpran, pour dir nou annan en servis AM ki nou bezwen fer en desizyon nasyonal pour deside ki nou pou fer avek. E mwan mon pou demande ki avek 3 milyon nou kapab bouz Radio Sesel lo FM. E sa i ava ede ki laplipar dimoun dan rezyon parey ou pe dir Onorab, kot ou a ganny li kler e lo en pli bon fason modern. 25 manm Lasanble Nasyonal ti donn zot laprouvasyon sa bidze SBC, personn pa ti vot kont. E Lasanble in osi aprouv bidze Lotorite Lasante Piblik e Lazans Swen Lasante. Lezot lazans ki'n ganny aprouve san okenn komanter par bann manm, i enkli bidze pour Oditer Zeneral, Biro Ombudsman, Public Service Appeals Board, Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel, Public Ethics Commission, Komisyon Drwa Imen e Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon. Nou kontinyen avek nouvel. Trwa nouvo housing estate i ekspekte ganny fer alokasyon avan lafen lannen. Sa i proze ex Cable and Wireless Anse Boileau, proze lakaz Baie Lazare ek Grand Anse Praslin. Se Sekreter Prensipal pour Lenfrastriktir, Yves Chopy, ki ti dir sa yer kan i ti pe koz dan en interview avek SBC, apre seremoni pour ofisyelman ouver Vilaz Orchid, ki en nouvo housing estate dan distrik Grand Anse Mahé. Madanm Marylis Robert i parmi sa 42 fanmir ki depi en pti pe plis ki en an pase pe reste dan zot nouvo lakaz dan Vilaz Orchid Grand Anse. Sa housing estate i trouve kot ansyen Indian Ocean Nursery ti ete e konstriksyon ti konplete ver lafen 2017. Kot mon ti dan en bedsitter, mon ti fer 17 an. Apre mon transfer kot ex Cable dan lakaz trwa lasanm an 2011. Apre ler la ti fini, la ti dir mwan i pou transfer mwan akoz vi ki zot ti donn mon fi ti reste ek mwan, mon fi in ganny lakaz. Prezan vi ki mon annan mank en garson. Prezan mon ti demann transfer pour vin dan de lasanm, pour nou rann sa trwa lasanm pour en lot dimoun gannyen. Selman bon, pour isi, pour le moman, mon pa tro ganny difikilte, problenm, ke me semen i pas la, mon pa ganny okenn problenm. Me selman ti en pti pe annan disturbance, nou sirtou lanmizik. Sa 42 unit Vilaz Orchid i tonm dan kad premye faz sa proze ki'n konplete ziska prezan. E sa i 20 unit de lasanm e 22 ki annan trwa lasanm. Sa housing estate in finanse par Lemirat Arab Ini anba Fon Abu Dhabi pour Devlopman. Anfet, dan kad sa proze ki ti konmanse an 2015, Abu Dhabi in finans trwa proze, sa i Vilaz Orchid li menm, proze lakaz dan distrik Bel Ombre e osi enn Takamaka. E sa a en kou total 93 milyon roupi. Sete Minis pour Lakaz, Madanm Pamela Charlette, ansanm avek Direkter Zeneral Fon Abu Dhabi pour Devlopman, Mohamed Saif Al Suwaidi, ki ti devwal plak pour ofisyelman ouver sa housing estate. Minis Charlette ti dir ki menm si depi Zanvye lannen pase, sa 42 fanmir ti'n ganny lakle zot nouvo lakaz pour plizyer rezon e osi lezot langazman, sa landrwa pa ti ankor ganny inogire ofisyelman dan prezans son bann devloper. I dir ki sa lof anba Fon Devlopman Abu Dhabi i en gran led anver progranm lasistans sosyal gouvernman pour lakaz. Provision of housing remains a priority of our government. We are appreciative that our external partners acknowledge and support our efforts. We are continuing with our efforts to make our housing estate assistance program a sustainable one with various products to satisfy specific needs of our clients. We have other projects planned in the coming years, including a second phase of this village, to satisfy the demand that we have. De son kote, Direkter Fon Devlopman Abu Dhabi, Mohamed Saif Al Suwaidi, i dir ki son gouvernman i angaze pour kontinyen ed Sesel avek son progranm sosyal. Abu Dhabi Fund for Development is pleased to strategically partner with the government of the Seychelles to support their development programs and objectives. Today's inauguration reinforces the fund commitment to this key partnership. pour retourn lo dezyenm faz sa proze ki konpri ankor set blok flat ki ekspekte konstri, Sekreter Prensipal pour Lenfrastriktir, Msye Yves Chopy, i dir ki negosyasyon pe fer pour rod finansman pour sa bout proze, lefet ki sa fon inisyal ki gouvernman Abu Dhabi in donnen pa'n ase. Kanta sa de lezot proze ki'n kouver anba sa fon devlopman, sa i proze Bel Ombre, li in fini konplete, me akoz problenm lenfrastriktir, alokasyon pa ankor fer. Sa i osi parey pour Takamaka. Ti annan bann difikilte pour nou fer son outfall pour son tretman sewage. I ankor annan serten negosyasyon ki pe ganny antreprann lo larout kot nou pou met sa outfall. Me nou pre pour konklir tou keksoz. E once nou'n konklir tou keksoz, petet within en mwan, nou kapab konplet sa louvraz pour aktyelman fer alokasyon. Msye Chopy i osi koz lo bann progranm lakaz ki pe al ganny fer alokasyon avan lannen fini. Nou annan ex-Cable and Wireless Anse Boileau, nou annan Baie Lazare, proze Baie Lazare, ki nou pou allocate, e Grand Anse Praslin osi, i en bann proze ki nou ekspekte nou fini allocate avan lafen lannen. I annan lezot proze ki pe fini, parey Anse Etoile, me selman ki nou pa asire ki nou pou fini tou keksoz, par egzanp, koneksyon elektrisite, delo, pour nou kapab allocate. E Msye Chopy in osi donn son reaksyon swivan konplent ki serten bann zabitan in fer lo grander serten bann lakaz kot sa estate, delo ki koule sorti dan dalo kot zot vwazen, parmi lezot size. Nou bezwen balans kou ki nou fer per unit pour nou fer sir i en keksoz ki soutenab. Akoz si nou konmans fer unit tro gran dan en proze, lekspektasyon dimoun dan lezot proze, e sa i afekte kantite unit ki nou kapab gannyen an tou. Dan sa proze, i annan en blok, sa blok ki annan de lasanm ek trwa lasanm, lo son trwazyenm letaz, ki en design ki nou pe servi depi Perseverance. I en pe pli gran, me i osi annan en blok trwa lasanm ki li bann design depi avan, en pe pli avan, avan 2015, ki li son grander i pli pti. So sa bann blok trwa lasanm li, i pa en design ki nou pe kontinyen servi, akoz depi 2017 nou'n konmans fer bann nouvo standar pour social housing. So bann unit i en pe pli gran ki bann ki ti pe fer depi 2015. Me selman still, i annan en limit lo ki grander ki nou kapab fer pour social housing, prensipalman akoz kou, kantite unit ki nou pou gannyen, osi repeyman apre i pou monte, petet ou pou annan bokou mwens dimoun ki pou kapab antre lo house purchase si ou fer bann unit ki tro gran. Prezidan Danny Faure in siny de dan trwa prozedlwa pour fer zot vin lalwa, trwa prozedlwa ki Lasanble Nasyonal ti'n aprouve e ki Prezidan ti resevwar le 15 sa mwan. Premye ki Prezidan Faure in sinyen i lamannman dan Lalwa Transpor lo Later ki permet ki adolesan 16 a 17 an i ganny license pour mont moter oubyen scooter avek kapasite masin 100 cc ou mwens. Prezidan in osi siny lamannman dan Lalwa Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ki klarifye serten laspe sa lalwa ki gouvern sa lazans. Me Msye Faure pa'n siny prozedlwa physical planning e rezon se ki serten provizyon sa prozedlwa pa konsistan avek stati Lotorite Planning, ki en lotorite ki tonm anba brans egzekitiv gouvernman. En kominike lapres i dir ki Prezidan in retourn sa prozedlwa kot Speaker Lasanble Nasyonal. Bann dimoun ki kontan lar ek lanatir pou byento kapab pli byen apresye sa de keksoz dan en nouvo liv ki annan 120 paz. Bann plant tropikal Sesel, sa liv i en travay Anbasader Alessandra Azais Tatistcheff, ki osi annan en pasyon pour lanatir Sesel e lar. In pibliy sa liv atraver sipor Minister Kiltir. Madanm Tatistcheff i annan en degre dan lar e in deza pibliy set liv avek son bann desen. Me i fer premye fwa ki i pibliy en liv avek bann fri ek fler ki trouve Sesel. I ti konmans fer lapentir an 1996, menm lannen ki i ti vin Sesel pour premye fwa. In sitan enpresyonnen par lanatir Sesel e sa in enspir li pour fer sa liv ki'n pran li 4 an pour konplete e in dedye li avek lepep Seselwa. Sa bann desen in ganny fer avek lapentir watercolor. Akote sak sa bann portre i annan non sa plant, bomaten in prezant Prezidan Faure avek en kopi sa liv e in dir ki Prezidan Faure ti dir li ki i ti pe esper sa avek gran ker. He always asked me, "But when is the book coming out? When is the book coming out?" And so now finally the book came out, and I had the honor and the pleasure to present the first copy to him. The president was enthusiastic. I was so happy. Really, he told me there is a need for things like that to promote the values of Seychelles, not only the sea, the beaches, but also the fruits and flowers and nature. I would like to highlight this. The book is dedicated to the people of Seychelles, because normally you dedicate to your husband, to your family, to your kids, to your mom. But I wanted this book to be for the people of Seychelles, because I don't only like the island, but I love people. Dimoun ki'n pas anvil in kapab remarke ki bann brans Labank Barclays i annan bann kouler rouz olye ble, parey in leka oparavan. Sa i akoz Barclays pe konmans sanz son mark pour li pran sa mark Absa ki pou evantyelman ranplas Barclays. Depi mwan pase, zot ti konmans penn andan dan labank e apre penn an deor. Sa i kot son bann brans, par egzanp, kot brans komersyal Lari Albert, dan batiman Capital City, e osi Victoria House e dan tou sa bann landrwa i annan logo Absa. Ti an 2013 ki Barclays, ki baze Royaume Uni, ti vann mazorite son bann par dan bann labank Barclays Lafrik avek group labank Absa, ki baze Sid Afrik. E sa i fer ki Absa i pli gran group labank Lafrik. E Sesel li, i ti anons sa komansman transformasyon fizik pour adopte mark Absa an Zilyet 2018. Sa travay pe fer gradyelman e zot annan en dele letan ziska ver milye lannen prosenn pour konplet transformasyon. Barclays i azoute ki menm si son bann brans pe konmans annan laparans parey pour Absa, i pou kontinyen son loperasyon konman Labank Barclays Sesel ziska ki i sanz son non ofisyelman ver milye lannen prosenn. E ki sa bann transformasyon ki pe arive la pa pou afekte son bann kliyan, vi ki bann transformasyon fizik. Lotorite Park Nasyonal in konmans netway serten trail lo La Digue. Se gouvernman ki'n demann sa lotorite pour fer sa travay e finansman pe sorti dan Environment Trust Fund. La Digue i enn bann zil dan nou larsipel ki ganny tre byen vizite par touris konman lokal. Bann trail ou sa santye lo sa zil i donn nou loportinite pour nou apresye lanatir e pour nou vizit bann zoli lans ki bokou nou i apresye. Toudmenm, serten sa bann trail pa'n ganny byen mentenir akoz en mank resours, e lo La Digue, leta sa bann trail ti'n deteryore. Lo sa zil, plizyer lensidan in deza ganny raporte. Resaman, ti en touris Alman ki ti perdi dan bwa. E zisteman, gouvernman in demann SNPA pour fer serten travay lo sa bann trail avek bi asir sekirite. Antou, kat trail pou ganny netwaye anba sa proze, parmi sa santye ki sorti Grand Anse, pas par Petite Anse, Anse Coco e al fini Anse Caïman. Santye L'Union Estate ziska Anse Source d'Argent i osi enn ki pou ganny netwaye. Ben, nous avons trouvé de la sécurité, les sentiers sont bien identifiés par des croix blanches ou des flèches bleues. On a eu la chance avec le temps ici à La Digue, on a eu un petit peu de pluie à Praslin, mais les chemins sont très accessibles, les gens très sympathiques, et quand on ne trouve pas notre chemin, qu'on pose la question, on trouve toujours des gens pour nous indiquer le chemin. Plizyer travay in bezwen ganny fer avan, parey demann permisyon bann propriyeter ki sa bann trail i pas lo zot later, e se bann pti kontrakter ki'n ganny kontra pour fer sa bann netwayaz, apre pas atraver sistenm tender. OK, landrwa ti vreman sal. Kantite mon kapab dir sal ki ou menm ou pa kapab pase. En? Prezan mon gete sa gran netwayaz, mon apresye ki sa in ganny fer. Akoz, par egzanp, nou te vin tanzantan, i annan vol, dan vol lo kliyan, i annan pa pase. Me mon remersye pour sa loportinite ki mon'n gannyen konman en kontrakter pour kapab netwaye. Danik i enn bann gid ki servi souvan trail Grand Anse pour al Anse Coco. I rapel byen ki mannyer sa landrwa ti ete avan. Mon en pe soke, konmsi mon war li koumsa, mon war bann la in met li o prop, byen kler, normal. Oparavan semen ti pli etrwat, mon kapab dir, ti zis en pti santye. Konmsi kliyan ti ganny difikilte, konmsi pour akse parey Anse Coco. Ti fer ta bann pti path, ziska ler zot kapab war sa sel semen, me la mon war i straightforward konmsi. Bon, aktyelman plis kliyan aktyelman i ariv la, ki oparavan i annan ki ti tournen, ti fer demi tour, ler zot bann lans parey Petite Anse, zot dir ou koumsa zot pa war semen, zot tournen, ouswa ou bezwen ale al montre zot konmsi ziska ki bor zot kapab ale, me la mon war fantastik, i normal, sanpyon. Se Lotorite Park Nasyonal ki responsab pour maintain bann trail dan pei, dan bann zone proteze. Me zofisye senior kot SNPA, Eric Sofola, i dir ki lo La Digue, zot pa responsab sa bann trail. I annan bann lensidan ki ti arive lo La Digue. Annan dimoun, bann touris in perdi lo bann trail. Annan dimoun ki menm ki'n perdi, ki'n mor, pa konnen ki'n arive avek zot. Alor, nou ganny demande gouvernman pour nou kapab fer en travay lo sa bann trail, pour kapab met li a serten nivo, pour met li an sekirite, pour ki bann dimoun, touris sirtou, i kapab al lo bann trail safely. Msye Sofola i dir ki travay pe al tre byen. Nou ti, orizinalman, nou donn sa bann dimoun konbyen, nou, 6 semenn pour fer louvraz. Me la in ariv 2 semenn, louvraz pe al tre byen, e mon krwar pour dir apre 4, maksimom 5 semenn, louvraz pou fini ganny konplete. Netwayaz pou fini konplete. Travay fek konmanse lo trail Bellevue ki al Nid d'Aigle, montanny pli o lo La Digue. I pou reste pour met bann board ki pou donn lenformasyon e direksyon lo sa bann trail. E osi trouv finansman pour gard ouswa mentenir sa bann trail pour zot pa deteryore ankor. E se avek sa ki nou ariv a lafen sa bilten, nou revwar bann gran tit. Sesel pe komemor 30 an depi ki'n ratifye Konvansyon lo Drwa Zanfan e progre ki'n fer konsernan sa drwa. E Minis pour Zafer Lafanmir in dir ki fodre konnen kote Sesel in arive e deside kwa ki reste pour fer pour ranforsi drwa bann zanfan, tandis ki Ombudsman i demande ki nou renouvle langazman pour asire ki tou zanfan i grandi dan en lanvironnman lanmour e konprenezon. Konsey Zeneral Lazenes avek Departman Gouvernman Lokal in organiz en sesyon spesyal pour promouvwar valer bann zonm a lokazyon Lazournen Bann Zonm ozordi. Lasanble Nasyonal i aprouv en bidze en pe plis ki 261 milyon roupi pour SBC. E Lanmerik in dir ki koloni Zwif Lasizordani i nepli kont lalwa enternasyonal, en desizyon ki Izrael in byen akeyir. Vwala, se avek gran tit ki nou ariv a lafen sa bilten. Mersi pour ki swiv e kontinyen swiv bann lezot progranm lo SBC.